Amen. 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 Angane limathi khulu limathi lithi bathi usevuselele namhlanje bathi ngiyalibasa ngifalathabaza uyasebenza uyazibona ngizimthandaza ngiyakwazi ukufundisa abantu ikhulu namhlanje aya ngiyazi ukuvula namhlanje kodwa Musa kutheni tata engifuni ndithi ngiqala bathi bethi ngikidile sana ngathi yafika into esithi benisexesheni lembophelelo ixesha lengcinezelo kodwa ngoku nikwixesha lovuselelo futhi novuselelo ngiyathandaza apha ngozakuvuselelo wena lihleli kwesitulo zazi uvuselelo yakhona usuka kwami ekhaya ngizithandaza kwesitulo ngivuselele ngoba angazi ukuthi ngiphupho nayigqina ngime 8 ayizona bengasedavutho namhlanje ebusuku kodwa bengasedavutho ngigqibele dala uphupho qala isimo ingxaki nansi ngifike ngexesha rongo ngophupheni ngifike ngexesha ngifike akusekho nezaplate ngopha yonke ukudla ngodyiswa ndo yaqaba nezaplate abakulanzi ngiyena wadlila amadliso itsho ithi wadlile amadliso ndikhiphe ifoni uyakhona na usivuselele uyabona na akunokhona nawe uvuselele uyakhona leyo ukwenza inokwenzeka ngegama likaYesu Amen. Thathe ithuba ndisibulisa ukuthatha umfundisi ngelise igama likaYesu Kristu Nkosi yethu ndibulisa omama ngelikaYesu igama ndibulisa otata ngelise igama likaYesu Kristu ndibulisa ulutsha lonke ngelise igama likaYesu Kristu Nkosi yethu ndibulisa abantwana abancinci ngelise igama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ndingumawethu ke igama ngikwakwashekani ke ifani nasebusuku ke ubalulekile empilweni yami ke ndisithisiwe ngumntwana kaThixo izono zami zixolele. Haleluya. Ndithanda kakhulu uYesu. Haleluya. Owafika nakweyami impilo ndihamba ukusithandela. Haleluya. Wayibamba ngenceba impilo yami. Haleluya. Ndingumntwana kaThixo ngoku. Haleluya. Ndizelwe ngokutsha. Haleluya. Yonke into endala ivele yabatsha. Haleluya. Lento imangaza nami. Haleluya. Ngoba bengisendiziqhele ngehlobo bengisendiziqhele ngalo. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu uThixo ke ngasebusuku usesithandwa somphefumulo wami. Haleluya. Useyinkosi nomfeli nomvukeli wempilo yami. Haleluya. Ngizobonga ke amandla kaThixo uba uThixo ekwazile aphinde asidibanise kule ndawo sihlangane. Haleluya. Ngiye ndakhathazeka izolo xa ngibona umoya awuvumi uba sihlangane. Xa lisuku elinye kum ke ehloko ndilile iba ngathi yiviki. Haleluya. Kodwa ndakhumbula amazwi ubana ngaba uYesu ululanyelwa naye imimoya. Haleluya. Asizongakhonzi namhlanje. Haleluya. Nyani kwenzekile. Haleluya. Ngiyabonga ke uThixo ngalokho alivume ke olothuba sikwazi siphinde sidibane. Haleluya. Senifundeli ke kungamanye amagama. Haleluya. Uyabamoya. Haleluya. Ngithanda kakhulu uYesu. Uphilizwe ke endithanda apha kwincwadi kaJeremiya
ukuthi kuJeremiya